סאו די חידוש דא איז אז איך וואלט געוואלט מיינען אז ווער זאגט אז די ערשטע טאג איז עפעס געווען בכלל? קען זיין די ערשטע טאג איז גארנישט געווען און אלץ איז געשען די צווייטע טאג. בעצם דא דא צוויי ספיקות. אקעי? דאס איז וואס מען וויל דא פארשטיין. די ערשטע ספק דא איז אז קען זיין ס'איז גארנישט געווען דא. איין אז די ערשטע טאג איז גארנישט געווען, ס'איז נאר געווען די שליה, ס'איז נישט געווען א ולד גארנישט, ס'דארף זיין רוב פון די ולד אז די פרוי זאל ווערן טמא, ס'דארף זיין רוב פון די ולד, יא? סאו לאמיר פאוקעסן. ס'קען זיין דא אז ס'איז גארנישט געווען, און אפילו ס'איז יא געווען קען זיין ס'איז געווען נאר א מקצת ולד. יא? און א ספק ספיקא וואלט איך נישט מטמא געווען, וואלט איך געזאגט אז ס'איז געשען די צווייטע טאג. מיענינג בעצם איז דא די צוויי ספיקות. איין ספק איז קען זיין דעי נאמבער וואן איז נישט געווען קיין קינד בכלל. ס'איז נאר געווען פון די פון די פון די פון די שליה. און אפילו וועסטו זאגן אז ס'איז יא געווען, נו, קען זיין ס'איז געווען א מקצת. קא משמע לן אז ס'נישט דא קיין שאלה אז ס'איז זיכער געווען נאך א א א א מקצת ולד אויף די ערשטע טאג. און וועגן דעם איז דא א ספק, דארף איך שוין מטמא זיין מיט ספק די ערשטע טאג. וואס? פיין, איז לאמיר זאגן מיר דארף מען, פיין, לאמיר זאגן מ'וועט שוין מחמיר זיין אויף ביד. אבער על כל פנים, דאס איז נישט קיין נפקא מינה, ווייל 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 לאמיר זאגן, מיניק ס'גייט זיין א נפקא מינה אין א וואך ארום. אבער לאמיר על כל פנים על כל פנים לאמיר ארויסברענגען די הלכה, ווייל אונז גיימיר זעהן די זעלבע ספק נאכאמאל. סאו דא דא א מעשה אז מקצת, ס'איז געווען מקצת שליה אויף די ערשטע טאג, און נאכדעם די רעסט אויף די צווייטע טאג. איז האט ער געזאגט אז מ'איז מטמא פון די ערשטע טאג און למעשה מ'האט געבליבן אז ס'איז נאר א חומרא. זאגט די גמרא נו א חומרא, וואס איז די גרויסע חידוש מ'דארף מחמיר זיין? זאגט ער ניין, ס'ליגט אין דעם א גרויסע חידוש, ווייל איך וואלט, ווייל אויב, ווייל איך איך קום דא זאגן א חידוש להלכה אז יעדע מאל ס'איז דא א מקצת שליה איך assume אז ס'איז דא דארט א חלק פון די ולד, פארוואס? ווייל אויב נישט וואלט איך געזאגט אז ס'איז א ספק ספיקא. איין ספק קען זיין ס'איז גארנישט דא, און א ספק אז ס'איז יא דא קען זיין ס'איז א מקצת. קא משמע לן, און אויף א ספק ספיקא וואלט איך נישט מטמא געווען. קא משמע לן, ניין, ס'איז נישט קיין ספק ספיקא, ס'איז א פלעינע ספק. זאגט די גמרא נו, איין מינוט, לאמיר לאמיר ווארטן נאך איין סעקונד, אז דאס איז אויכעט נישט קיין חידוש. ווייל איך האב א משנה וואס רעדט פון א בהמה, אונז האמיר די זעלבע שאלה ביי בהמה, איז ביי בהמה נישט נוגע פארשטייט זיך טומאה וטהרה, ס'איז נוגע צו מ'מעג עסן די שליה אדער נישט. וואס איז געשען איז מ'האט גע'שחט'ן א בהמה, און מקצת שליה איז ארויסגעקומען פאר די שחיטה. איז די הלכה איז אז עניטינג וואס מ'שעכט בשעת שחיטה וואס איז אינסייד די בהמה איז מותר, אויב מ'טרעפט א גאנצע בהמה אינסייד מ'קען עס עסן אן שחיטה, רייט? אזוי איז די הלכה. אויב מ'טרעפט, מ'שעכט א בהמה, מ'טרעפט אין דעם א גאנצע לעבעדיגע, א בעיבי וואס איז פארטיג, די הלכה איז מ'קען עס עסן געזונטערהייט, מ'דארף נישט אן שעכטן. אזוי איז די הלכה, די הלכה איז אפילו אויב ס'האט בעיביס קען מען עסן די בעיביס אן שחיטה. על כל פנים, איז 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 יעצט וואס איז געשען? אונז האבן מיר גע'שחט'ן דא א בהמה. איז פאר די שחיטה ארויסגעקומען מקצת שליה. יעצט די רעסט איז געבליבן אינעווענדיג. איז אזוי, איז די חידוש איז אז מען טאר נישט עסן די גאנצע זאך. פארוואס? ווייל איך זאג אז אין שליה בלא ולד, ממילא א חלק איז שוין ארויסגעקומען, און איך דארף חושש זיין אז רוב איז ארויסגעקומען פריער, די זעלבע זאך אזוי ווי א פרוי, אז היות מען עסטעבלישט אז אין מקצת שליה בלא ולד איז די ספק קען זיין אז ס'איז רוב ולד, איז איינמאל איך ווייס זיכער איז דא א ולד, איז שוין א ספק צו ס'איז רוב און ס'איז מיעוט, דעמאלטס דארף איך אייביג חושש זיין פאר רוב. און וועגן דעם קען מען נישט עסן די שליה. יא? איך גיי לויפן עסטעבלישן א פארמולע וויאזוי איך ווייס ווען די עולם וויל מיך נאר שאטן אפ אדער וויאזוי על כל פנים איז לאמיר זעהן אינעווייניג אמר עולא אמר רב אלעזר איי שליה שיצאה מקצתה ביום ראשון ומקצתה ביום שני מונין לה מן הראשון אז זי ווערט די פרוי ווערט שוין טמא פון די ערשטע טאג אמר ליה רבא מאי דעתך לחומרא נו חומרא אתי לידי קולא דקא מטהרת לה מראשון א טאג פריער וואס דו מאכסט איר טמא איז א טאג פריער וואס איז דמי טוהר אלא אמר רבא לחוש חוששת מימרא למימרא, זי דארף חושש זיין די ערשטע טאג ווערט זי טמא, אבער זי ווערט נישט טמא ביז א וואך פון די צווייטע טאג, איז ווי מראה וויאזוי מאי קא משמע לן, דאין מקצת שליה בלא ולד, אז אז איך ווייס זיכער איז דא א ולד, און ממילא איך האב נישט קיין ספק ספיקא, איך האב נאר איין ספק צו ס'איז א מקצת ולד אדער א רוב ולד, און איך דארף אייביג חושש זיין אז ס'איז א רוב ולד, און ממילא בין איך חושש, און זאג מיר אויב איז דאס אויך תנינא, שליה שיצאה מקצתה בבהמה אסורה באכילה. סימן ולד באשה סימן ולד בבהמה, אז א שליה מיינט בעצם א ולד סיי ביי אשה סיי ביי בהמה. זאגט די גמרא ניין, אי במתניתין אויב ס'וואלט נאר געשטאנען אין די משנה ביי עסן וואלט איך געזאגט הוה אמינא דיש מקצת שליה בלא ולד בעצם ס'איז יא דא גזירה מקצתה לקולא קא משמע לן. בעצם איך וואלט געוואלט מיינען אז בעצם ביי א בהמה, ס'איז יא, ס'איז בכלל, נישט ביי בהמה, סיי ביי א מענטש סיי ביי בהמה, יש מקצת שליה בלא ולד, ס'איז יא דא א מקצת שליה בלא ולד. נאר פארוואס ביי בהמה טאר איך עס נישט עסן? ווייל דארט בין איך חושש אז א מענטש זעט, אה, ווען א שליה קומט ארויס פאר די שחיטה קען מען עס עסן. איז אפילו אויב, אפילו אין א קעיס ווי ס'וועט ארויסקומען רוב ולד פאר די שחיטה, עט ער עס אויך עסן אן שחיטה אדער וואטעווער ס'איז, און דאס טאר מען נישט. איז קא משמע לן, איז וואלט איך געוואלט מיינען ס'איז נאר א גזירה ביי א בהמה, מה שאין כן ביי א מענטש איז נישטא קיין מקום. צו גוזר זיין, ווייל יעדער איינער זעט אז אז מ'איז מטמא די פרוי פון די צווייטע טאג. אויב איך וואלט נישט אויב איך וואלט געזאגט יש שליה ולא ולד, וואלט איך געזאגט אז יעדע פרוי ווערט נאר טמא די צווייטע טאג, ווייל ס'איז א ספק ספיקא. און ממילא נישטא קיין מקום פאר א גזירה, ווייל יעדער וואלט געזען אז סוף כל סוף ס'איז דא טומאה די צווייטע טאג. קא משמע לן שטייט עקסטער די הלכה ביי פרוי, עקסטער די הלכה ביי בהמה, צו אונז זאגן אזוי. דאס איז זיכער אז אין שליה בלא ולד, יעדע מאל ס'איז דא א שליה ווייס איך ס'איז דא א ולד, און ממילא נאר דא א ספק אויב ס'איז א רוב ולד אדער א מיעוט ולד, און מ'איז אייביג חושש פאר רוב, און ממילא סיי די פרוי וועל איך זאגן איז טמא פון די ערשטע טאג מספק, און סיי די בהמה וועל איך זאגן ס'איז אסור באכילה. לאמיר זעהן נאך, ס'איז פשוט א קורצע זאך, אמר עולא אמר רבי אלעזר נאך א הלכה פון אים. בכור שנטרף, די הלכה איז אז איינער האט איינער האט א בכור, און דער בכור איז פינף און דרייסיג יאר אלט האט אים קיינמאל נישט פודה געווען, איז די הלכה אז אפילו די קינד די בכור גייט שטארבן דארף ער אים ווייטער פודה זיין, די רגע האט א חיוב פודה צו זיין דארף ער פודה זיין. יעצט וואס איז אויב א בכור איז געשטארבן אין די ערשטע דרייסיג טעג, נישט ווייל ער איז א נפל, ווייל ער איז א נפל פשוט מען דארף נישט, ווייל לא עלינו ולא עליכם איז געשטארבן אין א קאר עקסידענט, איז דארף איך עסומען אז די קינד איז געווען א גאנצע קינד, און די טאטע איז געווארן מחיוב די רגע וואס די קינד איז געבוירן, זאגט עולא אמר רבי אלעזר ניין, אז ער איז געשטארבן די ערשטע דרייסיג טעג, אפילו דורך דעם וואס איז געווארן א טרייפה, נישט די, נישט דורך א נפל, אפילו אויך דארף ער נישט. אמר עולא אמר רבי אלעזר בכור שנטרף בתוך למד יום, אין פודין אותו. מען דארף נישט מאכן קיין פדיון הבן, דתני רמי בר חמא, מתוך שנאמר פדה תפדה יכול אפילו נטרף בתוך למד יום, תלמוד לומר אחר חלק. איין מינוט נאך איין שורה, דאס האבן מיר שוין געזען אין קידושין ס'איז גרינג, אמר עולא אמר רבי אלעזר בהמה גסה נקנית במשיכה. א בהמה גסה איז מען קונה מיט משיכה, ווי איז מען קונה מיט משיכה? מען שלעפט אים אריין פון איין רשות צום צווייטן. והא אנן תנן במסירה, מען געבט איבער די ליעש פון איין פון די מוכר צו די לוקח, איז איז הוא דאמר לוקח תניא דאמר רבי זירא במשיכה. אקעי, מען גייט ביז פארטי עיט, נאך איין מינוט. איז איז הוא דתניא דאמר רבי זירא במשיכה, רבי שמעון אומר זה וזה בהגבהה. אמר עולא אמר רבי אלעזר אחר שחולקין מה שעליהן שמין מה שעל בניהן ובנותיהן אין שמין. מען קומט אין בית דין מען צוטיילט זיך די ירושה. איז יעדער איינער, און האבן זיך אלע געקויפט שיינע מין קאוטס, יעדער זאל עס אראפלייגן אויפן טיש. אבער מען גייט נישט ברענגען, ווייל יעדער איינער האט דאס געקויפט נאך די טאטע איז געשטארבן. אבער מען גייט נישט אריינברענגען די אייניקלעך דא אויך, מען זאל קוקן ווייל דאס איז שוין נישט געשמאק. סאו ווי מעיק בעליוו די אייניקלעך קוקט מען נישט אויף. אבער די סיבלינגס אליין, דאס דארף מען לייגן אויפן טיש. איז מה שעל בניהם ובנותיהם אין שמין. אמר רב פפא פעמים אף מה שעליהם אין שמין, ווען עס איז דא אמאל א קעיס וואס אפילו וואס זיי טראגן שאדט מען נישט ווען, משכחת לה בגדול אחר, דניחא ליה דלישתמע מיליה. די עלטסטע ברודער וואס ער בעצם איז די אפוטרופוס דא, אים קען מען באשטיין, אים זיין קאוט נעמט מען נישט אראפ, זיין קאוט ווי מעיק בעליוו איז נישט פארט פון די זאך, אבער יעדע איינער אנדערש דארף אראפלייגן אויפן טיש אלעס. די אייניקלעך און די די מיידלעך און יונגלעך זיי גייט מען נישט אריינברענגען אין בית דין. די אלע מימרות ברענגט מען ווייל ס'איז עולא אמר רבי אלעזר, מ'גייט נאך ברענגען נאך אפאר מימרות פון עולא אמר רבי אלעזר.